Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 23 Oktob. Parey labitid, annou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in ofisyelman ouver proze semen lakot Was Mahé. Nouvo biro ladministrasyon distrik e sant kominoter Cascade in ofisyelman ouver ozordi apremidi. En group etidyan lekol Independent pou kit pei semenn prosenn pour al Dubai pour partisip dan konpetisyon matematik enternasyonal World Mental Math. E Minister Later ek Lakaz i anons lansman en proze redevlopman lakaz pour distrik Mamelles, e sa pour Plaisance, kot konstriksyon 28 unit lakaz pe al konmanse byento. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Proze semen lakot Was Mahé in ofisyelman ouver ozordi. Se Prezidan Larepiblik ansanm avek serten lezot envite ki'n ganny sa loner devwal plak pour sa proze. Sa proze ki Lemira Arab Ini in finanse in kout anviron 26 milyon dolar. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ansanm avek Chargé d'Affaires Lemirat Arab Ini pour Sesel, Ahmed Saeed Al Neyadi, e Minis pour Transpor Anthony Derjacques, in ouver proze lagrandisman semen lo lakot Was Mahé. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan i dir ki gran mazorite sa proze in konplete, me i annan serten retar, sirtou pour ganny wayleave avek bann propriyeter. Malerezman, dan sa pei, malere i pli pare pour donn ou en bout later pour fer en semen, akoz sa malere i pe mazinen ki pou dir sa semen i ava ede pour fer lanbilans ariv kot li. E i malere osi ki sa bann ki annan bokou larzan, sa bann ki pli ris, se zot ki pa pare pour korpere. E se sa ki nou'n gannyen pour sa semen. Sa bann ki pli annan larzan, se zot ki pa'n pare pour donn wayleave pour travay ganny fer. E nou ti kapab fer serten keksoz ki nou pa'n fer. Nou ti kapab, konman en gouvernman, servi lalwa, pran sa bann later. Nou pa'n fer li akoz pran later dan Sesel i annan en move rikord. Alors, nou'n plito negosye, koze. Minis Derjacques avek son lekip in fer bann meeting piblik, envit bann dimoun pour koze, pour nou bout negosye. Sa ki'n anvi miray, se pa ki oter, an granit, nou'n bout kapab pour nou ganny sa semen, nou'n fer li. So, mon anvi remersye lekip Land Transport pour zot devosyon. I pa'n fasil. Mon konnen i pa'n fasil. Sa proze i konmans dan krwaze semen Anse Boileau, ki mont Montagne Posée e ale toudilon lakot Was pour al ver sid, ki vedir sa semen ki pas Baie Lazare, Takamaka, e toudilon ziska dan krwaze semen kot legliz Anglikan Anse Royale. Proze in kout anviron 26 milyon dolar Ameriken e Chargé d'Affaires Lemirat Arab Ini pour Sesel, Ahmed Saeed Al Neyadi, i dir ki son pei i annan en lafyerte pour ed Sesel. Lo son kote, Minis pour Transpor Anthony Derjacques i dir ki plan sa gouvernman pour sa semen ti konmans an 2020, menm si ti annan kozri depi an 2012. 4 years, 10 months ago, I received a call from President Ramkalawan. He said, "This weekend, we're going to go for a walk. Bring your staff with you." So we came to the end there at Anse La Mouche in our jeans and our canvas shoes. And he said, "Minister, okay, let's walk." Then he told me, and PS also reminded me, that since 2012, the Abu Dhabi Development Fund had set aside some money to fund the first phase of this road. And for 8 years, nothing had been done. Ti mon lanbisyon konman Minis pour Transpor pour kontinyen ek sa proze ziska Anse aux Pins e pour sorti dan krwaze Montagne Posée pour al ziska Port Glaud. Mon ti'n fini konmans fer bann negosyasyon avek direkter Abu Dhabi Fund for Development ki mon ti zwenn an Novanm Abu Dhabi. I enportan pour note ki sa semen i esansyel pour lakominote. Par etabli bann bon enfrastriktir, i ede pour rann lavi nou bann zabitan pli fasil e fasilit zot plan pour swa batir en lakaz, konstri, fer en biznes, fer miray, en lekol, fer en klinik, e ariv kot zot, kot zot reste toulezour, touleswar. Lo kote bann pavements, i ede pour kapab pli sekiriz tou bann pyeton ki servi larout piblik. E an plis ki sa, i amelyor nou eco-tourism. Savedir nou bann touris i kapab mars lo sa bann pavement, fer letour Mahé e admir labote nou paradi Sesel. Sa proze in enkli lagrandisman semen, resirfas semen, nouvo miray, bus stop, trotwar, parmi lezot. En biro ki zoli, konvenab e modern, i bann mo ki'n ganny servi pour dekrir nouvo biro ladministrasyon distrik e sant kominoter Cascade ki'n ofisyelman ouver son laport ozordi apremidi. Se Prezidan Larepiblik, Msye Ramkalawan, ki ti ofisyelman ouver sa batiman, ki fer li son dernyen batiman anba son manda ki in inogire. Se an Zilyet lannen pase ki premye pyer ti ganny depoze pour proze rekonstriksyon biro ladministrasyon distrik e konstriksyon sant kominoter Cascade. E se la ozordi ki sa nouvo biro ladministrasyon distrik e sant kominoter modern in ofisyelman ganny ouver pour deservi dimoun dan lakominote. Se lakonpannyen konstriksyon Reliance Engineering Limited ki ti konstri sa batiman e 12 milyon roupi sorti gouvernman in ganny envesti dan sa proze. Sa nouvo lofis ladministrasyon modern pou fasilit akse avek servis gouvernman e donn en meyer kondisyon travay pour bann staff ek lezot zofisye baze dan distrik. Sa pou osi permet zot donn en meyer servis, san bliye lev nivo bann aktivite dan distrik avek bi pour anmenn plis linite ek langazman parmi bann zabitan. Nou'n osi fer sir ki annan en ramp pour fasilit akse avek lofis DA, ensi byen ki avek sant, pour asire ki personn pa ganny kit deryer. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, Manm Lasanble Nasyonal elekte pour distrik Cascade, Onorab Philip Monty, e Distrik Administrater Cascade, Begita Melanie, ki ti ofisyelman devwal plak e koup riban pour ofisyelman ouver sa nouvo batiman. I en lafyerte ozordi akoz depi 2014, en parti sa batiman ti'n brile. E donk, mwan, ler mon'n ganny elekte 2020, sa ti enn mon priyorite. E san ses mon'n pouse dan Lasanble Nasyonal pour ki sa proze ganny realize. Mon ti'n swete ki i ti'n vin en pti pe pli boner, me ou konnen, bann kontrent ki menm Cascade in pas ladan avek lensidan CCCL e COVID 2020 osi, so in pran en pti pe letan, me sa ki bon, se ki finalman sa proze in ganny realize e zabitan Cascade i annan en zoli batiman ozordi, kot tou bann servis i a ganny ofer, i ava la a zot dispozisyon isi menm Cascade. Parey la pour le moman, welfare officer i baze Mamelles, i annan serten servis ou bezwen al Anse aux Pins. So, tou bann servis i ava la a dispozisyon mon bann zabitan. E osi, nou annan en sant kominoter pour nou bann zenn, i annan plizyer aktivite ki pandan bann lannen ki'n pase, i annan plizyer dimoun in vin, parey mon annan dimoun ki'n anvi montre taekwondo, ouver en laklas taekwondo, ou annan lezot aktivite ki dimoun in anvi fer, me nou napa en landrwa kekfwa pour ofer zot. So, i annan plizyer aktivite ki pou benefisye bann zenn ki prezan nou kapab antreprann la isi avek sa fasilite ki nou'n gannyen ozordi. Mon antisipe ki zabitan Cascade nou kontinyelman servi li byen, nou servi bann fasilite ki donn nou byen, e nou kapab devlop bann lezot lentere, vi ki nou annan lespas pour nou kapab fer li. Dan son diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki'n swiv sa proze ziska la, i dir i swete ki sa batiman i vin en landrwa pour donn lasistans ki bann sitwayen i bezwen. Apremidi mon ranpli avek rekonesans pour travay ki zot in fer konman gouvernman lokal, pour sipor ki zot in resevwar avek SIA, avek Minister Finans, e mon zis prezan swete ki sa batiman i pa ava vin zis en zoli batiman, me i ava vin en batiman ki ava vreman deservi nesesite e bezwen tou bann zabitan distrik Cascade. Zot ava kapab vin la pour zot ganny en solisyon, pour zot ganny en larepons, pour zot ganny en lide lo ki lot demars ankor ki zot bezwen fer, oubyen kote zot debout. Rann servis e resevwar bann dimoun avek kourtwazi e donn zot tou sa ki zot bezwen, parski apre tou, nou pe travay pour tou bann sitwayen. Alafen seremoni, en group apel En Pti Pe Dan Tou in fer en ladans tradisyonnel pour donn zot lapresyasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer son dernyen ladres prezidansyel demen, le 24 Oktob, 8 er diswar. Prezidan Ramkalawan pe fer sa ladres la ki i pe prepare pour termin son manda sa Sanmdi, le 25 Oktob. Sa ladres pou an direk lo televizyon SBC 1 ek Radio Sesel. En group etidyan lekol Independent i kit pei semenn prosenn pour al Dubai pour partisip dan konpetisyon matematik enternasyonal World Mental Math. Sa group zanfan ti zwenn avek Prezidan Ramkalawan kot State House bomaten. Ti osi annan bann ganyan konpetisyon Spelling Bee ki ti zwenn avek Prezidan. Alia Avavala i en etidyan lekol primer Beau Vallon, in sorti premye dan konpetisyon Spelling Bee ki Minister Ledikasyon i organize ansanm avek Women's Lions Club. Last year I participated in it, but I didn't get anything. So I aimed harder, I aimed forward, and I kept being positive and motivated, and in the end I won. Kinsheti, li, i sorti lekol Independent e in sorti dezyenm dan konpetisyon Spelling Bee. I didn't really want to do it at first, but my parents told me to do it, so I did it. How did you feel about meeting the president? Really excited. Ti osi annan de lezot ganyan konpetisyon Spelling Bee, enn sorti lekol Bel-Eau e lot ankor sorti Beau Vallon. Spelling Bee i en konpetisyon anyel o nivo lekol primer ki zofisye prensipal pour letid dan Minister Ledikasyon, Kieran Madeleine, i dir i ed etidyan dan laprantisaz langaz Angle. Konmela zot kapab lir digitally lo telefonn, tablet oubyen lo laptop, or even the old fashioned way, zot pran en liv, zot lir. Be selman nou ankouraz marmay toultan pour rankontre mo, ekout mo, servi mo. It doesn't matter your age, me selman si ou lir en kantite, ou rankontre en bon pe mo, you are able to spell even the most difficult word. Lot group etidyan ki'n zwenn avek Prezidan Ramkalawan ozordi sorti lekol Independent. Zot kit pei semenn prosen pour Dubai pour partisip dan konpetisyon matematik enternasyonal World Mental Math. David Gohel i enn sa bann etidyan. I think I'm prepared. There's a great app for practicing. Miss Lindy was very motivative, and my parents kept on pushing me so I can do it. How did you feel today meeting the president? I was first nervous, but then I saw him, I took a picture, so I'm now happy now. So it's my first time meeting him. Responsab formasyon kot lekol Independent, Lindy Woods, i dir ki konpetisyon i enn ki peye. Dan sa 79 zanfan, ti annan zis senk zanfan ki pa ti pas, e tou leres ti al dan gran final. E la dan gran final apre, nou'n come up avek, nou'n ganny sa bann rezilta. Nou bann country toppers, bann ki'n fer tre byen dan diferan kategori, i annan trwa kategori. Nou annan kategori Challenger, kategori Master, apre nou annan Grandmaster. Prezidan Ramkalawan ti annan mo lankourazman pour sa bann etidyan. So keep studying really hard. Sometimes when we're still young, we do focus on our studies, but then we allow ourselves to be distracted. So do not allow yourselves to be distracted. Stick to your studies. Bann etidyan ti akonpannyen par zot ansenyan. Nou kontinyen avek nouvel. Gouvernman sortan pe swete ki nouvo ladministrasyon i ava kontinyen al an avan avek en proze redevlopman pour konstri 28 unit lakaz pour bann zabitan Les Mamelles, me ki sitye Plaisance. Sa proze pe kout 24 milyon roupi e travay pour konmans sa proze pou konmanse dan ankor de trwa zour. Yer, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ansanm avek bann zofisye Lazans Lenfrastriktir, ti vizit lokasyon kot sa devlopman pou fer Plaisance. I dan en landrwa ki apel Dantol Plaisance, vizavi avek laboutik Mohan, ki gouvernman ti pe pandan plizyer lannen depi 1998 fer demars pour fer en proze lakaz laba pour redevlop sa landrwa. Apre plizyer lannen kot gouvernman in dir zot in fer negosyasyon, tonm lo bann lagreman ek konpansasyon, finalman sa proze pe al konmanse dan ankor de trwa zour. Ler ti vizit de lokasyon kot sa proze lakaz pe fer, ansanm avek bann zofisye Lazans Lenfrastriktir, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir ki avek en sonm 24 milyon roupi, gouvernman ti'n planifye pour fer en proze 28 unit lakaz. Sa i pou konpri de blok 8 unit trwa lasanm ek en blok 12 unit de lasanm. I pe ede amelyor nou anmenmtan, an konsekans, lavi, kondisyon abitasyon nou bann dimoun. Akoz la, sa ou ti pas la, ou ti gade de trwa semenn pase, ou ti pou war leta ki sa bann dimoun ti pe viv. Sorry, mon pa pe disrespect personn, me selman nou anvi, parey nou Konstitisyon i dir, nou fer sir nou dimoun i viv dan en fason ki zot annan zot dinyite e zot kondisyon lavi. Dan sa, nou pe koz dan sa syek nou ete, i devret lo sa standar ki nou ekspekte. So, mon krwar i en bon proze ki mon priye i a kontinyen, wi. Minis Rangasamy i dir ki gouvernman pa'n kapab fer lanons lo sa proze pli boner, akoz sa ti pou ganny vwar konman en kanpanny politik dan letan ki ti annan eleksyon zeneral, me zot in fer li la pour fer piblik konnen ki sa proze pe al finalman konmanse. Sa i vin de trwa zour kot ladministrasyon Prezidan Ramkalawan pe al sorti o pouvwar. Sa proze i en pe letan i lo latab, apepre, omwen, parey mon dir, letan mon'n pran lofis Novanm 2020, mon pe pouse menm pour sa proze, parski mwan menm mon ki ti drive sa premye faz proze, ler mon ti ankor direkter back in 1998, le redevlopman Les Mamelles, redevlopman isi Plaisance, Dantol. E letan mon'n war li pa'n bouze, i annan bann keksoz ki'n desir mon leker, parski mon ti anvi ki sa i ganny fer. E deswit, avek lekip, nou'n sey rod fason. Problenm ki'n arive se akoz sa negosyasyon later, akoz later prive. Gouvernman ti annan en pti bout ladan, so i annan negosyater pour nou kapab ganny sa dan son totalite. So, irrespective of sanzman ladministrasyon, i en bon proze pour pei, en bon proze pour distrik, e tou bann langazman ti'n deza la, parey vedir pour menm pour award, pour nou have stars award kontra, son design, son planning application, tou la ti'n ganny fer. E i en proze ki menm mon'n koz lo la dan Lasanble istorikman, anba tou nou bann progranm redevlopman parey Les Mamelles, Corgat Estate, Mont Fleuri, Société du Logement e isi osi Dantol. Tou sa la i dan progranm redevlopman. Pour nou sey, konman en stratezi nasyonal, konmsi kraz sa bann vye lakaz, sirtou dan nou lavil, epi nou ava pran bann dan bann lezot distrik osi, firamezir ki finans i permet. Sa ti the strategy e the drive ki mon ti a swete nouvo ladministrasyon isi i kontinyen. Anba sa proze, bann nouvo propriyeter zot lakaz pou benefisye avek serten sibvansyon ki gouvernman in met an plas. Nou annan en konponan ki nou fer sibvansyonnman, so nou'n cap li en serten rate per square meter. So tipikman zot pe work out apepre 850 000 roupi standar pri, zeneralman, pour le moman, pour en trwa lasanm, pour en trwa lasanm. E bokou sa bann aplikan ki pou vin lo la pou deza pe kontribye zot HSS, kontan mon krwar zot kontinyen kontribye zot HSS, e sa konponan ki zot in kontribye pou al dan zot peyman pour zot lakaz. Proze pou kont zis anba 24 milyon roupi, enkli son lenfrastriktir osi, parski nou bezwen konekte li avek sistenm sewage, tou zafer. So, tou son lenfrastriktir, son bann pti fasilite, nou anvi gard si nou kapab met en pti fasilite rekreasyonnel osi pou, konmsi pou donn son proze en zoli pti lanpler, pou en kominote kapab viv, vi ki nou annan bann flat ki deza la, epi bann nouvo ki nou pe konstri. Sa proze pe ganny fer dan de faz e pou terminen dan 2 an. Zabitan dan Sid Mahé pou byento kapab ganny akse pli pros avek serten servis esansyel gouvernman ki pou sitye dan Maison Royale, Anse Royale. Sa batiman pe an se moman pas anba serten travay renovasyon ki pe al konplete dan ankor de trwa zour. Ler i ti vizit sa batiman apre ki i ti sorti dan tol Plaisance, Minis Rangasamy ti dir ki sa i form par en plan desantralizasyon bann servis gouvernman dan bann rezyon pou redwir konzesyon an vil. Enn fwa i reouver son laport dan ankor 2 semenn, apre ki travay renovasyon ki pe kout anviron 1.5 milyon roupi terminen, Maison Royale, ki sitye Anse Royale, pros obor Liniversite Sesel, pou abrit plizyer lazans. Sa i Lakour Mazistra, Biro Attorney Zeneral, Konsey Nasyonal Lazenes, ek Biro Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, ki pou la tanporerman ziska ler travay lo renovasyon Sant Kominoter Anse Royale i terminen an Fevriye lannen prosenn. Lezot lazans ki pou antre dan sa batiman i Lotorite License e Komisyon Reveni, e osi Labank Absa. Ler ti vizit sa batiman ansanm avek bann zofisye Lazans Lenfrastriktir, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir plan gouvernman se pour desantraliz serten servis ki ofer e anmenn li pli pros avek kominote, sirtou dan bann rezyon. Ti annan bann plan pour bann nouvo Government House, etsetera. E sa i reste dan progranm lavenir, zeneralman parski ler nou get lavil, i tre konzestyonnen. Tou bann transpor bezwen desann anvil pour bann servis, zeneralman. So, lide se pour tir sa konzesyon dan lavil e anmenn bann servis pros ek piblik. E sa batiman isi, i ti en batiman ki nou ti idantifye konman en batiman ki nou kapab fer sa vin en premye pa dan sa direksyon, ki nou apel li sort of an interim government office dan rezyon sid. Dan sa batiman li menm, nou pe abrit diferan lazans gouvernman, minister, etsetera. Par egzanp, enn ki nou'n pran konsiderasyon se Magistrates Court. Pour lemoman, parey ou konnen, Magistrates Court ti dan stasyon lapolis, akote stasyon lapolis, ki pa ti ideal to start off, e son kondisyon ti vreman deplorab, kot nou pe resevwar piblik lo bann ka. So Magistrates Court i la. Minis Rangasamy osi dir ki enn fwa gouvernman lokal i retourn dan sant kominoter kot i ti baze, sa lespas vid i ava vin lib pour PMC, Lazans Lenfrastriktir, Lotorite Plan e osi Minister Later ek Lakaz ganny zot lofis pour ofer servis pour bann kliyan dan rezyon sid. Sa batiman li menm ti ouver an 2002 e sa lepok i ti apel CBS Building. Ladan oparavan ti annan plizyer laboutik e Minis Rangasamy i dir avek redevlopman sa batiman, gouvernman in fasilit sa bann biznes avek lezot lokasyon. Departman Tourizm Sesel pou partisip dan marse vwayaz mondyal World Travel Market 2025 London ki pou fer le 4 ziska le 6 mwa prosen. Sa departman i dir dan en kominike ki sa i form parti son zefor kontinyel pour ranforsi prezans Sesel dan tourizm global e World Travel Market London i enn parmi bann lendistri vwayaz pli enfliyansyel. Departman Tourizm pou annan en stall 63 met kare dan ki pou osi annan wit partner prominan lokal. Bann ki'n fini konfirmen i Hilton Hotels and Resorts, Seven Degrees South, Masons Travel, Creole Travel Services, Kempinski Seychelles Resort, Story Hotels and Resorts e Anantara Maya Seychelles Villas. Sa kominike i dir ki bi sa delegasyon dinamik se pour ranforsi pozisyon Sesel konman en destinasyon premyer klas. I ekspekte annan 180 pei ki pou partisip dan sa World Travel Market London 2025. Bann aktivite pour Festival Kreol i kontinyen demen avek Vilaz Kreol, sa pour landrwa kot pou annan aktivite kreol, lavant manze e animasyon. Sa aktivite kot ansyen zarden zanfan I konmans 11 er bomaten e pou ale ziska 11 er diswar, e touzour 11 er bomaten pou annan selebo dan car park Stad Popiler. E 6 er edmi diswar dan lavil, i annan en lot aktivite pour tou manm piblik, e sa se selebrasyon 40 an nou kiltir. Sesel i reafirm son respe profon pour rol Nasyon Ini anver promouvwar lape, korperasyon miltilateral e devlopman. Sa deklarasyon i dan en mesaz sorti kot Departman Zafer Etranzer alokazyon Lazournen Nasyon Ini demen. Sa mesaz i soulinny gran langazman Nasyon Ini anver bati en kominote global rezilyan e enkliziv e son lenportans konman en platform pour dyalog e aksyon kolektiv. Sesel i repet son sipor pour bann prensip Sart Nasyon Ini e rekonnet zefor sa lorganizasyon pour adres bann defi ki prensipalman bann pti leta zil ki pe devlope ki fer fas avek. Sesel i osi reafirm son dedikasyon anver lazistis konsernan sanzman klima, gouvernans losean e lape. Lo kote spor, i annan King's Baton Relay ki kontinyen, sa enn fwa lo Praslin. Relay ti konmanse byen bomaten kot baton ti kit Airport Amitié lo Praslin e termin Côte d'Or. Ti egzakteman 7:50 bomaten ki King's Baton ti ariv lo Airport Praslin. Sete de judoka Pralinwa, Cheryl Marie e Kawin Esther, ki ti ganny loner pour anmenn sa baton. Ver 8 er, relay ti konmanse kot la baton ti kit Airport pour fer direksyon Saint Joseph pour pas baton avek bann etidyan Praslin segonder, e la zot ti ganny eskorte par transpor lapolis. Apre sa, bann etidyan ti desann kot lekol primer Grand Anse Praslin, kot la bann zanfan sa lekol ti'n rezerv en lakey spesyal. Zis apre ki bann etidyan lekol primer Grand Anse Praslin ti'n fini ganny King's Baton, bann lorganizater ansanm avek sa de judoka, zot ti fer direksyon pour al Vallée de Mai, ki li in ganny rekonnet konman en sit patrimwann mondyal UNESCO. E letan nou lekip ti laba, de touris ti enterese pour konnen ki pe arive, e zot ti profit sa letan pour tir portre souvenir. Relay ti apre kontinyen ziska kot lekol primer Baie Ste Anne Praslin, kot zot ti'n osi fer en lakey spesyal, kot nou ti war bann zanfan avek zot paviyon Sesel. Zis avan kit lekol Baie Ste Anne Primer, prosen lesanz baton se bann etidyan kot Vijay International ki ti'n vin zwenn sa baton. Dernyen destinasyon King's Baton lo Praslin ti Côte d'Or, enn bann landrwa touristik lo Praslin, e apre sa zot ti desann Lasose pour pran bato pour al La Digue. Touzour dan sports, foutbol, i annan lekip West Boys ki'n mont antet lo klasman Lig 1, par devan lekip Baie Lazare avek en diferans selman 1 pwen. West Boys, ki li osi sorti dan distrik Baie Lazare, ti fer viktwar ase konfortab lo lekip Mont Buxton lo skor 6 lo 2. Dan sa tournwa, lekip Mont Buxton in reisi anrezistre selman en viktwar dan senk match. Bann pwen for avek Gervais Dubignon. Lekip West Boys ti antre dan sa match avek bi pour zot mont premye lo latab lig, ki avan sa match zot ti pe asiz dan trwazyenm plas. Sa lekip sorti dan Was Mahé i enn parmi bann lekip ki favori pour ranport sa lig, ti anfas kont en zenn lekip Mont Buxton ki an mwayenn i annan bann zwer aze ant 16 an an montan. Me malgre zot zenn laz, sa pa ti anpes zot atak zot oponan. Dan 6yenm minit, lesey Russell Durip i pas akote. West Boys pa ti tarde pour montre zot lentansyon dan sa match. Dan 13yenm minit, zot mont lo latak e shot Ojanaina i bat keeper Alexander e met West Boys devan 1 gol lo 0. Malgre deryer boner dan sa match, Mont Buxton pa ti dekouraze. Okontrer, zot osi zot ti reisi fer bann lesey lo gol zot oponan. En legzanp, dan 26yenm minit, lesey Angelo Arisol i pas par lao bar. West Boys ti domin zot oponan, kot la zot ti kontinyelman pouse dan latak. Sa ti aport fri parski si Mont Buxton pa ti pe servi zot bann sans, West Boys ti pou fer pour zot konte, ler Christopher Larry i double lavans lekip West Boys dan 30yenm minit. Dan sa match, lantrener Didier Julius ti ganny en kart rouz apre pas bann komanter ofansiv kont bann desizyon refri Noah. Zwe i kontinyen, 4 minit dan letan perdi premye lanmwatye, West Boys i skor en trwazyenm gol atraver Philemon, apre ki Christopher Larry i flot byen son korner, Philemon i fer sir ki fer konte. Sa aksyon ti fer ki West Boys ti al dan vestyer avek en lavans trwa gol. Zisteman, avek en lavans trwa gol, enn ti pou krwar ki West Boys ti pou pran li fasil dan dezyenm lanmwatye, me sa pa ti ditou leka, akoz selman 2 minit dan sa lanmwatye, West Boys i skor en katriyenm gol ler Herman i ganny en boul kado. Byensir, pou fer konte e fer skor vin 4-0. West Boys ti pe vin rod otan gol zot kapab dan sa match, e i pa ti en sirpriz ler ki zot skor en senkyenm gol, ler Christopher Larry e Herman i fer bon konbinasyon dan 55yenm minit. Herman i skor son dezyenm gol personnel dan sa match, e Larry i fer son dezyenm asis. Ti annan ankor 35 minit foutbol pour zwe e sirman West Boys pa ti ankor fini, akoz 4 minit pli tar, apre son larantre, Marcus Maya i fer skor vin 6-0 avek 30 minit ki ti reste dan sa match. Ti pou vreman difisil pour war ki mannyer Mont Buxton ti pou fer en comeback. Toudmenm, sa bann zenn zwer pa ti dekouraze akoz dan 75yenm minit, zot ti reisi skor en gol konsolasyon atraver Aziz Diop. Enn pa ti ase, akoz sa bann zenn zwer ti'n konmans ganny lelan, konmsi prezan ki zot ti'n pare pour vin zwe foutbol. La zot skor en dezyenm gol 6 minit pli tar, dan 81yenm minit, atraver Marvin Labrosse, ler Diop i pase dan lezel gos, son sant ti tonm bon pour Labrosse. Ti napa plis ki sa pour lekip Mont Buxton fer akoz lekip West Boys ti'n fini fer lesansyel e apre 90 minit, West Boys i fer viktwar konfortab lo Mont Buxton, lo skor 6 lo 2. Match pa'n move, tim in perdi en pe, donk parey ou'n war dan dezyenm half, nou'n concede sa de gol ki nou pa sipoze, me toudmenm mon felisit sa zenn tim Mont Buxton, zot in donn en bon prestasyon pour en zenn tim, zot kontinyen, me nou travay pa fini la, byensir nou retournen, nou antrenn plis, nou annan en match lot semenn osi tou, pour nou vin pli for. Well, performans pa mal li, ok, akoz rezilta avek sa skor, petet zot a dir en pe bokou, 6-2, me selman performans bann marmay, sa group marmay ki nou pe travay avek, bann zenn marmay, 16 an, 17 an, laplipar i dan sa bann laz, pour mwan, mon satisfe avek progresyon ki sa bann marmay pe fer. Par kont, akoz sa bann marmay zot abitye zwe foutbol lekol, i bann zot premye leksperyans zot pe gannyen la avek bann foutbol adilt, pour zot en pe dir, me selman ek letan, sa bann marmay, pour mwan, zot pou vin en bon lekip. E sa nouvel spor in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.